Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ala sani di kan yepi Sranan fu tyari en ekonomia kon na fesi de fanowdu. Owktu a diki fu a Sranan liba na wan musu efu Sranan wani puru wini a ini gi wi ekonomia. Difrenti prenspari sma di e wroko na granlanti taki a sani disi a tapu wan workshop sobun wan syatu skoro pe den ben taki abra o prenspari a de fu diki a Sranan liba. A workshop disi teki presi a tapu 18 fu augustus di psa de ini a ballroom fu Hotel Torarica. Tapu 17 fu augustus di psa de, da presidenti Chandrikapersad Santokhi meki a libimakandra sabi sondro fu puru en bere kon na doro taki ministri Armand Achaibersing fu Moni Afersi wani saka junta. Disi fu di a abi sani di e waka, sani di e psa na ini en oso libi. A ministeria fu Ekonomia Afersi e meki ala muiti fu meki den sani di un abi ala dei fanowdu, den basisgoederen sobun, doro a moni di wi portmoni kan pai. Ministri Reshma Kuldipsingh taki a no kan taki sma no man bai den ala dei fanowdu, so a mus de so taki den sani disi e seri gi wan moni di a folku kan pai. So a ministri disi info bigi oso fu kondre taki luku efu a ben de na mi, da winsi fu soso a folku ben kan kisi den sani disi. Ma na difrenti sani e meki a prijs fu den ala dei fanowdu sani de leki fa den de. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.